ya Malawi sinakhazikike. Mplani yanga yofufuza za ngozi mnakoza kuti pachitike kafukufuku oyang'anira mbali zitatu. Mbali yoyamba idali yofufuza kuti kodi anthu amene anatisiya chifukwa cha ngozi imeneyi chidawapha nchiyani, komanso kuunikira ngati panali aliyense amene anali ndi moyo mu ndegemo itagwa. Kafukufuku ameneyi anapangidwa ndi akatswiri achipatala omwe akubanja anawasankha kuti agwire ntchito yowunikira mitembo ya anthu amene anali mndegemo. Ndipo ripoti yotsimikiza kuti onse anaphedwa ndi kugwa kwa ndege komanso kuti panalibe anatsala wamoyo ndege itagwa inaperekedwa kwa kubanja. Kafukufuku wachiwiri anali owunikira kuti kodi chinagwetsa ndegeyo nchani, ndipo nthawi imeneyi tinawapempha akatswiri aku dziko la ku Germany kuti afufuze chifukwa iwowo ndi amene anapanga ndege yomwe inagwayo. Ndiye akatswiriwo anafika mdziko muno nkugwira ntchito yawo, ndipo preliminary report yawo anayitulutsa kumapeto kwa mwezi wa August. Komano yatsala ripoti yotsiriza yoti atiuze mwachuchuchu kuti kodi vuto linagwetsa ndegeyo linali chiyani. Tsopano itangotuluka preliminary report imeneyo mu August, kuyambira mwezi wa September tinayamba ntchito yosakasaka anthu amene oyenera kuti tiwayike mu commission yowunikira mbali yachitatu ya kafukufuku wathu, yomwe cholinga chake nkufufuza kuti kodi zomwe zinachitika mboma nzotani, kuti ndege inagwayo ipite ulendo umeneyo, komanso zinachitika mboma nzotani, kuti ndege idziwike kuti yasowa, komanso kuti yang'anidwe mpaka kupezedwa. Ndiye kuyambira mwezi wa September mnadzipatsa masabata okwana 7 kuti anthu oyenera kugwira ntchito imeneyi niwapange shortlist, tiwafufuze kuti kodi ndi anthu omwe ali ndi chidwi chofuna kudziwa zoonadi zenizeni za nkhaniyo, komanso omwe ali achilungamo chodziletsa kutengeka ndi nkhambakamwa oweruza nkhani isanafufuzidwe. Ndiye pamene mmamaliza kupeza anthu oyenera kuti achite kafukufuku wachitatu ameneyo, lero ndi amene tawalumbiritsa anthu amenewa kuti ayambe ntchito yawo, ntchito yomwe chiyembekezo changa nchoti igwiridwe mwamsanga kuti mwezi wa November usanadutse ikhale itatha, kuti Amalawi adziwe zomwe zinachitika. Ndiye ino a commission gwirani ntchito, fufuzani mosatengera mbali, fufuzani mosatengeka ndi anthu andale ndi miseche, fufuzani pofunsa mafunso aliyense amene ali ndi chidziwitso ndi umboni otsimikizika pa zomwe zinachitika. Fufuzani mosabisa kapena kuyikira wina kumbuyo kapena kunena mosungunula chilungamo ncholinga chosangalatsa munthu, chifukwa ntchito yomwe mwalumbira lero, ntchito yoyika choonadi cha ngozi imeneyi pambalambanda, ndi ntchito yopoletsa mabala a Malawi onse. Ndiye kuti imeneyi ndi ntchito ya Mulungu. Ndi Ambuye akudalitseni ndipo nikufunirani zabwino zonse. Ziko. Thokoza zikomo kwambiri olemekezeka President chifukwa cha nthawi imeneyi imene mumatiyankhula kumwambo umeneyo unali olumbiritsa ma commissioners amene akhala akugwira ntchito m'masiku akubwerawo. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha kudzipereka kwanu olemekezeka President kuti mutha
kuona kufunikira kwambiri kwa kafukufuku amene komanso kubwera poyera chomwechi pozindikira ndithu kuti kafukufuku ameneyi ndofunikira kuti ayankhe komanso kutonthoza kupoletsa mabala a Malawi. Takuthokozani zikomo kwambiri. Padakali pano ndikufuna kuti ndipemphe amene akutithandizira ku programu imeneyi kuti itheke kuti pakujambulidwa chithunzi chimenechi chikhale cha ma commissioners athu amene lero alumbira ku ntchito yofunikira imeneyi. Ndikuti nditani ma commissioners athu mene alumbirira moja tatsibwerani kutsogoloko ndikuti olemekezeka president ati tsatire tonse tikakwanira bwinobwino. Mwambo ulumbiritsa anthu omwe asankhidwa kuti akhale mu komiti yapadera yomwe mtsogoleri wa dziko lino wakhazikitsa kuti ifufuze za ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Klaus Chilima ndi ena asanu ndi atatu. Ndi mwambo umenewu wachitika ndithu, anthu amene walumbira pano tsopano. Anthu amenewa akupita kutsogolo kumene atoletse zithunzi ndi president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Ndetu mkulankhula kwake president wa dziko lino wanena kuti kusankha komiti imeneyi yapadera yoti ifufuze za ngozi ya ndege zikutsatiratu lonjezo lake limene anapanga lonena kuti akhale akufufuza za ngozi imeneyi mzigawo zitatu. Ili ndi gawo ndithu lachitatu limene lichitike kuti komiti imeneyi ifufuze chimene chinachititsa ngozi imeneyi kuchikangawa m'boma la Mzimba. Pano ndithu zithunzi akutola ndithu atolankhani osiyanasiyana, anthu makomishona amene asankhidwa komanso mulembi amene wasankhidwa mu komiti imeneyi ali kutsogolo ndithu kutoletsa zithunzi zimenezi ndi president wa dziko lino. Komiti imeneyi muli anthu osiyanasiyana, ena ndi akuluakulu oyimira mabwalo a milandu, ma justice ali mmenemu, ma senior counsel ali mmenemu, komanso muli akuluakulu a mipingo yosiyanasiyana ali mmenemu, ena iyayi amene amaona za maphunziro ali mmenemu, anthu ochokera madera osiyanasiyana amene ali ndi ukadaulo osiyanasiyana ndi amene akupanga komiti imeneyi. Cholinga akamafufuza aone mbali zonse kuti kodi mbali yakuti inaenda bwanji, mbali yakuti inaenda bwanji. Chifukwa chake atenga anthu amene ali ndi ukadaulo osiyanasiyana, ena ndi omenyera maufulu a anthu ali momwemo, ena ona za malamulo aliso momwemo. Ndi president wa dziko lino wanena kuti anthu amenewa pamene akuyamba ntchito yawo akhale ndithu oyima pawokha, amene akhale osamvera za anthu ena olankhula ndithu mbalimbali zinthu zosiyanasiyana. Iwo akhale ndithu okhazikika m'maganizo komanso amasuke pakugwira ntchito yawo. Cholinga kuti ripoti ili likatuluka olankhulatu ndithu president wa dziko lino kuti ripoti imeneyi ndi imene ipoletse mabala a Malawi dziko muno. Anthu
ndikuti limeneli likadzatuluka anthu nkuwerenga kapena kumva lidzatsitse ndithu mitima ya anthu kukhala pansi malingana nkuti anthu azadziwa chenicheni chimene chinachitika pano kutoletsa zithunzi kuja kwatheka ndithu kuti president wa dziko lino akupeka chanza kwa mmodzi mwa makomishona komanso sekretari mlembi amene asankhidwa ndithu mmenemu kuti apange ndithu komiti imene ifufuze za ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino mulemu Dr. Saulos Klaus Chilema ndi ena asanu ndi atatu. The President and all the commissioners and the secretaries. Thank you very much, Your Excellency. The Secretary to the President and Cabinet, may you also join this photograph, and the Minister of Justice, may you also please come forward and join the photograph. Gaulina lotoletsa zithunzi ndi president wa dziko lino likuchitika moti mulembi wamkulu mu ofesi ya president ndi cabinet komanso nduna ija yoona za chilungamo m'dziko muno ndi amene apemphedwa kuti apite kutsogoloko nawonso atoletse zithunzi ndi president wa dziko lino. Moti pano tsopano amenewa mulembi wamkulu mu ofesi ya president ndi cabinet amenewa ndi mayi Colleen Zamba komanso nduna yoona za chilungamo m'dziko muno apita ndithu kutsogoloko ndipo president wa dziko lino nayenso apita kutsogolo kuti tsopano ndi wapampando wa komiti imene ayilumbiritsa lero apita ndithu kutsogoloko kuti atoletse zithunzi. Ndikutha kuona kuti enanso aja amene asankhidwa ngati makomishona apita ndithu kutsogolo kumeneko, ena akhala pampando ena ndipo ayimirira kuti atole ndithu zithunzi zimenezi, kuti imeneyi ndi komiti imene ikhale ikufufuza za ngozi ya ndege imene ndithu inachitika pa 10 June mchaka cha 2024 ku Chikangawa boma la Nzimba. Anthu amenewa amene akupanga komiti imene tu yakhazikitsidwa ndi kulumbiritsidwa lero alipo ndithu ambiri. Nambala yake ndithu ikupitirira 20 ndi mafotokoza kuti asankha ndithu tinene pa Chingerezi kuti masekta osiyanasiyana, maphunziro a anthu amaphunziro osiyanasiyana. Tatha kuona ndithu ena ochita ndithu za malamulo, ona za malamulo, akadaula za umoyo za malamulo, komanso ena amipingo momwemo akuluakulu amipingo
komanso ena ongoyima pawokha ali mmenemo, ena oona ndithu zomenyera ufulu wa anthu ali mmenemo ndithu. Nde tinanenanso kuti pamwambo umenewu olumbiritsa komiti imeneyi anayitananso oyimira achibale anthu amene anachita nawo ngozi imeneyi ya ndege, nawonso alipo mpano kuti achitire umboni kulumbiritsa kwa komiti imeneyi. Umenewu pamene president wa dziko lino akhala kutuluka mchipinda chino. Monga president akhala ali kutitsogolera pakulimbikitsa manja awa, pitirizani Yehova kwakuta nthawi zonse. Ndipo tsopano popeza tafika ku mtsiriziro wa programu imeneyi, tikupempha tsopano kuti mulole Yehova kuti chisomo, chifundo ndi mtendere zimene zimachokera kwa inu Mulungu mmodzi mwa atatu, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, zipitirizebe kuwasunga, kuwagwiriziza, kuwachinjiriza, kuwayang'anira a president komanso ngakhale commission limodzi ndi akubanja komanso mtundu wonse wa Malawi, kuti ife tisungike mchisomo chanu. Mwa Yesu Kristu Ambuye wathu. Amen. Tathokoza zikomo kwambiri chifukwa chotitsekera programu iyi ndi pemphero olemekezeka Reverend Kamwendo. Olemekezeka President, pamenepa ndi pa mtsiriziro pa programu imeneyi imene inakonzedwa kummawa kuno. Tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu, ndipo mukamasuka ayimutha kunyamuka pamalo pano. Zikomo kwambiri. Mwambo olumbiritsa komiti yapadera imene president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wayikhazikitsa kuti imeneyi nde ifufuze za ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu, imene inachitika ku Chikangawa boma la Nzimba pa 10 Juni mchaka cha 2024. Mwambo umenewu president wa dziko lino analipo ndipo akutuluka mchipinda muno motitu president analankhula ndithu pa mwambo umenewu kupereka ndithu mawu ku komiti imeneyi kwafotokozera zimene Amalawi akuyembekezera kwa iwowo, ntchito imene apatsidwa kuti agwire. Awuza kuti ntchito imene ndi ya Mulungu, mukuyeneka ndithu kuti mulimbike, muyikepo chidwi komanso mugwire bwino. Ndetu pano tsopano tikhale tikucheza ndi ena mwa anthu amene asankhidwa mu komiti imeneyi. Ndetu ndikusiyeni manja mwa nzanga Eunice Jovu. Eunice ndi amene apitirize ndithu kucheza ndi anthu amenewo. Eunice. Zikomo kwambiri Khadija. Ndizoonadi kuti msonkhano umenewu wangotha kumene ndi pali zambiri zomwe anafotokoza president wa dziko lino makamaka powalangiza akuluakulu amenewa. Mwazina anafotokoza kuti anthu amenewa akuyenera kugwira ntchito yawo ndithu moonetsetsa kuti akusunga mwambo makamaka posamvera manong'onong'o komanso kuonetsetsa kuti sakutenga mbali iliyonse ya ndale komanso kuti achita chilichonse chotheka kuti sanayikire kumbuyo wina aliyense makamaka ku nkhani zomwe zikuwakhudza anthu osiyanasiyana. Malangizo amenewa apereka kwa onse amene awalumbiritsa anthu 19. Ndi pakadali pano kuno ku State House ndili ndi wapampando amene
atatsogolere commission of inquiry imeneyi amene atatifotokozere pang'ono zokhudzana ndi nkhani imeneyi. Komabe mina ndingofotokozaponso kuti president wa dziko lino amafotokoza kuti ndipofunika kuti anthu adziwe kuti pa nthawi yomwe ankafotokozera anthu tsiku la maliro wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amafotokoza kuti commission of inquiry azayikhazikitsa, ndipo mukuganiza kwake anati ili pawiri makamaka ndi cholinga patatu, ndi cholinga chokuti chilichonse chofunikira mu commission of inquiry imeneyi anthu achidziwe magawo osiyanasiyana. Pakadali pano ndili ndi wapampando wa commission of inquiry imeneyi imwe ndi Justice Jaba Alidi kuti atifotokozere ntchito ndi imeneyi. Ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Ntchito ndi imeneyi mwalumbira tsopano, ndikukhulupirira kuti yayamba tsopano. Ayi ndithu ntchito imeneyi tikatende kuti yayamba. Choyamba ndithokoze State President athu Dr. Lazarus Makathi Chakwera potikhulupirira ife ma commissioners kuti kutisankha ku komiti imeneyo. Ndi komiti ndithu yofunika kwambiri ku dziko la Malawi popeza ndi komiti imene itapereka mayankho mafunso ambiri amene anthu kumalawi muno makufunsa makamaka pa nkhani yokhuza ndi ngozi ya ndege imene inachitika ku Nthumba ku Chikangawa. Ifeyo monga akomiti tigwira ntchito yathu ndithu malinga ndi mmene malamulo a dziko lino akuperekera. Section 7 ya Commission of Inquiries Act ikunena kuti ntchito yathu ma commissioners tigwira ntchito yo momasuka komanso tigwira ntchito yo mokhulupirika komanso mosaona mbali. Chotero ndithu tikhati tikumana masana ano kuti tipange work plan ndondomeko yake kuti ntchito tigwira bwanji, komanso tikhati tikubwera ndi program ya ma activities amene tikuyenera kupanga, komanso tikubwera ndi communication strategy. Malamulo athu akutipempha kuti tikapanga commission of inquiry imeneyi timayenera kulemba report lopita kwa president kufotokoza zopeza zathu komanso zifukwa zake zimene tapeza zopeza zimenezo. Ndiye choncho ndi chintchito chachikulu ndithu kwambiri monga tikudziwa kuti nkhani imeneyi pakamwa chachikulu. Commission of inquiry imeneyi kupambana kwake kapena kulephera kwake kukhala ndi mmene amalawi titengere. Commission of inquiry kawiri imakhala yabwino ntchito yapambana anthu akadzipereka kubwera kuti apereka umboni kumene akudziwira nkhani imene achitikira. Ndiye tipemphe amalawi onse amene akudziwa kenakale konse kukhuza ndi nkhani imeneyi kuti akhale tcheru, chifukwa masuku amene akubwera tikhati kutusa manotice komanso makalata owapempha wina aliyense amene akudziwa kuti nkhani imeneyi inayenda bwanji. Wina aliyense malamulo amanena kuti musadikire kuti mukhale ndi umboni komanso musadikire kuti nkhani munadziona pamaso komano ngati kuti ndi information ina iliyonse yofunikira imene kudziwa kuti information imeneyiyo ithandiza commission kuti aone chenicheni komanso apere chilungamo chenicheni mbensu commission nthawi ikakwana. Ndikutsindika kwambiri makamaka nkhani imene kuti anthu pakati pa anthu talankhula aliyense alankhula tikufuna kuti mubwere commission mulankhule nkhani imene mukudziwa. Commission tidzakhala tikuyesesa kuti tiwapatse anthu ufulu komanso zofunikira zotabwere commission zapereke maumboni awo ngati tingatheke malinga ndi work plan yathu. Mchiganizo chathu chakuti kuti Longwe tidzakhala ndi ma-sitting komanso kunzuzu tidzakhala ndi ma-sitting komanso kuplanta tidzakhala ndi ma-sitting kuti apatse anthu mwayi woti kuti akhoze kubwera athe kubwera commission imeneyi. Munthu asalephera kubwera commission imeneyi chifukwa chakuti walephera kuyenda komanso chifukwa kuti commission ikhalire kutali. Ndiye choncho ndipempha amalawi kuti success ya commission require imeneyo makamaka ili ndiwo kudzipereka kwawo kubwera kutipatsa information komanso kutithandiza kuyankha mafunso nkhani imene ichitikayo. Komano nkhani imeneyi itha kukhala nkhani yovuta kwambiri makamaka pali nkhani ina yomwe ikhudza president imene amayankhula pano kuti musamvere manong'onong'o. Kunjako kunena zoona tamva nkhani zochuluka, tamva matheory ochuluka nkhani imeneyi. Inuyo muchita bwanji kuti muonetsetse kuti mukusiyanitsa pa nkhani pambali pa nkhambakamwa komanso ndi zina zomwe mungaone kuti ndizoona? Pa zinthu ziwiri zimene anthu akuyenera kudziwa, chachikulu nchokuti tiyambe ife amalawi ife komanso tiyambe ife a commission kusiyanitsa pakati pa investigation ndi inquiry. Kuti igwe chinachitika njani.
inquiry ya commission ngati imeneyi malamulo athu anapereka ndithu zofunikira zake. Malamulo aka inquiry ona kuti ntchito ya commission ya ife ndi kumva umboni wa anthu, kumva maganizo a anthu, komanso kumva ndondomeko imene zinakhalira kuti chenicheni chimene chinachitika tsiku limeneli makamaka kuti the truth, chilungamo cha zimene kuti chidziwike. Ndiye tikhala tikulankhula ndi wina aliyense amene akudziwa za nkhani imeneyi, tikhala tikulondeleza kuti nkhani imeneyi tiyambire pati ndipo tikalekezere pati. Ndikulonda china chilichonse chimene tamva ifa commission mopanda kubisa, mopanda kupyatira, mopanda kukonda kuna kulikonse. Ndi mtima kuti anthu adziwe kuti makamaka zinakhala bwanji, kodi ndege inanyamukira kuti, kodi inanyamuka nthawi yanji, kodi inapita kuti, kodi ndege inabwera bwanji, kodi ngamene munali ndani, kodi anthu amene mkati wa anthu alichani ndi azibale awo. Zonsezi tikuyenera kuti ife tizidziwe. Kuti kunzuzu kunali communication yanji, kuti inabwera bwanji, kunzimba kunthungwa, kuti anthu anamva chani, ndipo anaona chani, ndipo anaona chani anapanga chani. Zonsezi tizimve limodzi. Tikadzimva ife a commission tikhala pansi kunena kuti ndondomeko ya nkhani imeneyi ili chonchi. Tikatero tiyauza mtundu wa Malawi kuti nkhani imeneyi inaenda mwakuti nditsindikenso moyera kuti commission of inquiry si court yayi. Commission of inquiry si court. Malamulo athu amene amatola ife kutenga umboni ndi osiyana ndi malamulo amene ya court amadani amatengera umboni. Ndifuna ndikusindika kuti wina aliyense amene wamva kena kalikonse ngakhale sanaone koma ngati wamva kuti namva kuanzanga kuti makuti zikuza nkhani imeneyi abwere commission atiuze. Ife a commission tiondoloza kuti nawonse timve kuti ndizichita kutiko mpaka tikafika peni paphata pa zimene zochita zinthu komanso kumapeto komwe zikuthera. Zikomo kwambiri ndikuchokozeni kuti mwayankhula nafe. Zikomo kwambiri. Amene ndi wapampando wa commission of inquiry yomwe ayikhazikitsa lachisanuli amene amatifotokozera zina ndi zina zomwe zitachitike ndi commission of inquiry imeneyi. Ndiye pakadali pano tikupitirizabe kucheza ndi ena amene ali mu commission imeneyi kuti atifotokozere zosiyanasiyana. Ndiye atsindika Justice Jabalide kufotokoza ndithu kuti nkhani imeneyi akuti ndiyofunikira kwa wina aliyense amene anamvapo kanthu, aliyense amene akudziwa kena kalikonse akuti afike ku commission imeneyi. Ndiye pakadali pano ndikufuna ndichezenso ndi ena amene ali mu commission imeneyi. Choyamba ndifotokozereni dzina lanu. Ine ndine Justin Mkandawire. Ine ndi mmodzi amene mwasankhidwa nawo mu commission imeneyi. Mwina mungotifotokozera kuti mmene zateremu zayambika kupita chitsogolo zikhala bwanji? Kupita chitsogolo ntchito yofufuza inayamba kalekale, and ripoti imene anapanga anzathu ku Germany inapanga set the pace ya ujeni ya ntchito mmene tayendesere. Mukafufuza ujeni ngozi za ndege zimakhala zinthu zambiri zoyang'ana. It might not be possible for me to actually express myself fully in Chichewa, but all right, you can express yourself in English. Yeah. Okay, thank you. You know, I come from the background of aviation. Yeah. I've actually been in this trade for a long time. What we say in accident investigation is that facts are stronger than arguments. Facts are stronger than opinions. So the question that you asked me, to say that we've actually had quite a lot of speculations and that kind of thing, this is what this commission wants to address. The essence of aircraft accident investigation and any investigation at all is to actually establish the facts surrounding the subject that you're investigating, in order to actually come up with tangible solutions, and also come up with remedial actions that
can help to mitigate similar accidents of the future. Yeah. During his address to us, His Excellency the President set the tone, yeah, and also the expectations of the Malawians. Yeah. This is strictly what this commission will do. We will not actually leave any stone unturned. We will not actually be partial to any opinion, whether it be public or individual. Yeah. We will actually establish facts and come up with recommendations and findings that will determine, yeah, the causal and eventually come up with remedial actions that will actually be acceptable to the population of Malawi. Thank you very much. All the best. Thank you. That's Justin Kandawire. As he rightly said it, he's the aviation expert, and he has just explained how he thinks the Commission of Inquiry is going to do their work. Angofuna kuzapo nditu amene ndinayankhula nawo Justin Nkandawire zomwe akudziwa makamaka iwo ngati katswiri amene akudziwa nkhani zokhudzana ndi ndege, ndi akuti iwo agwira ntchito zawo pofufuza kwenikweni kuti aone kuti kodi zenizeni zinthu ndi ziti osati zongomva za m'maluwa. Pano ndilinso ndi mmodzi amene ali mu komishoni imeneyi, amene wanda Sylvester Namiwa, ambiri tikuwadziwa ngati omenyera ufulu. Ndikulandireni. Ndathokoza zikomo kwambiri mayi. Inu ndi mmodzi wa anthu amene ali mu komishoni imeneyi, ndipo mwasankhidwa kuti mugwire ntchito imeneyi. Ikuyamba tsopano ntchito imeneyi, mwayilandira motani? Izitu ndi zimene Amalawi akhala akudikira, ndipo ndinene pano kuti Amalawi kuona kuti tachedwa ntchito imene tikanayigwira muchundi momuja, komabe tithokoze pano kuti mtsogoleri wa dziko lino amva madandaulo a Malawi, akhazisa Commission of Inquiry imeneyi, komanso ananena kuti akufuna kuti chilichonse chichitike poyera, komanso ananena kuti wina aliyense akayitanidwa abwere. Ndinofuna kupempheni kuti lero mmene mabwerera pano anthu akuzisatira, tikayamba kugwira ntchito imene mukhalenso mukulondoza china chilichonse. Tikufuna chilichonse chichitike poyera, pasakhale chobisa china chilichonse. A president anena okha, ndiso tikuganiza kuti pakhala wina amenenso angakhale ndi mphamvu zokasusana ndi mtsogoleri wa dziko lino. Zimene ayankhula president nafa ino zonse zichitike poyera. Ine kuvomera kuti ndikhale mu komiti imene mukudziwa tinakonza zionesero kuchita kukakamiza kuti komiti imene ikhazikitsidwe, nditathokoza kuti yakhazikitsidwa, koma kuvomera kwanga kukhala mu komiti imene sikusintha kanthu chilichonse chimene timagwira ntchito ngati asidedi. Ndinomenyera maufulu anthu, andi ku komiti imene ndikunyamula mafunso onse amene Amalawi ali nawo, amene anakanika kuyankhidwa mu ripoti lija la akaswiri aku Germany. Choncho ndi limenemo kukayimirira Amalawi onse amene ali ochuluka, amene alibe owayankhulira, pa Chingerezi timati the voiceless. President afotokoza kuti ripoti imene likapena tinene kuti Commission of Inquiry yomwe akusankhani inu ithandizira kuti ipoletse mabala amene Amalawi ali nawo. Sindikudziwa inu ngati kumbali yanu makamaka amene mmamenyera maufulu anthu muchita zotani kuti musapitirize kusonkhezera moto koma kuthandizira kuti zimenezi zipoletse mabala a Amalawi. Choyambirira kunena kuti anthu atikhulupirira kunjako tinene zoona anthu akuyankhula kumayang'ana mayina aja, ndi choyambirira njonena kuti a president anena okha kuti tipange chinthu poyera. Chachiwiri, wina aliyense amene afuna kuti afunsidwe mafunso ayitanidwe ndipo abwere. Choyambirira chimenecho tikachita zinthu zimenezi Amalawi atikhulupirira ndipo mabala amene alipo apola. Komano tikabwera pano ndikupanga zinthu zoti amangenso Amalawi masamba, ndiye kuti tikungonjezera mavuto, tikungonjezera zilonda zimene Amalawi ali nazo. Mankhwala akulu ndonena kuti tigwire ntchito poyera, tigwire ntchito mwachilungamo. Nanena kale kuti kukhala mu komiti mwa ife ena afe tavomera chifukwa ndi maso a Malawi, ndi mmene mukutiona ife Malawi mutikhulupirire kunena kuti mafunso anu onse aja akayankhidwa. Ndathokoza kwambiri Anamiwa. Azikomo kwambiri. Amenewo ndi Sylvester Namiwa, mmodzi mwa anthu omenyera ufulu mdziko muno, amene amafotokoza chidwi chawo chomwe chachititsa kuti nawonso akhoza kuvomereza kukhala nawo mu Commission of Inquiry imeneyi. Ndi Commission of Inquiry imeneyi muli anthu osiyanasiyana, ena mwa iwo ndi mafumu. Ndiye pano ndili ndi mfumu yayikulu ya ku Mzimba, Inkosi ya Makosi. Ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Inu ndi mmodzi amene muli mu komishoni imeneyi. Komishoni imeneyi
kwina ikuyimirira anthu amene inunso mmawayimirira inuyo mu komishoni imeneyi mugwira ntchito motani? Yeah, I think ichoyamba kuthokoza kunena kuti president anachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti mafumu nafe tikhalemo, sikuti ndilimo ndekha, tilinso limodzi ndi asenior makwangwala amene akuchokera kuntcheu amene tikuyimirira anthu. Koma kwakukulu ndikomwe ananena kale ya president kuja kuti ntchito imene igwiridwe poyera, anthu mafunso awo amene anali nawo onse tayankhe, ndipo kulira konse kunaliko kumene kunali mdziko muno kunkhani yofuna commission imene. I think ifeyo ndi amene tingapange ntchito yoyenera yonena kuti anthu mabala apole komanso mayankho amene amasowa amene tonse tikusowa tiapeze. So kwakukulu nkunena kuti wina aliyense amene akukhuzidwa kuti akayitanidwa ndi commission imene tigwire ntchito limodzi ndi cholinga chonena kuti choona chidziwike, chifukwa chona chomwe akufuna anthu ndi choona. Tathokoza kwambiri mfumu. Zikumwambiri. Mmene ndi mmene ndachezera ndi inkosi yamakosi Mbewa, mmodzi mwa mafumu amene ali mu commission of inquiry imeneyi. Ndiyetu zimenezo ndi zina zomwe amalawi akuyembekezera, komanso anthu amene ali mu commission imeneyi monga akuluakulu akuyembekezera mu commission imeneyi. Ndiye ndikukhulupirira kuti amalawi kunjako ali okhutira ndi anthu osiyanasiyana amene ali mu commission imeneyi. Ndikubwezereni kwa mzanga Khadija Lapkeni. Zikomo kwambiri Eunice, ndi mmene tiwayendera mwambo kuno ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Nde ine Khadija Lapkeni malo mwa anzanga onse amene timagwira ntchito kuno tikubwezereni ku nyumba zathu zowulutsira mawu ku Chichiri komanso ku Kwacha ku Blantyre.